fotoradar. Wiecie, te, które mnie genau znają, miarkują, co ja nigdy nie miał rod autoków. Ja nie miał, nie mam i nie będę miał swojego autoka, ale za to rod słucham roztomajtych geschichtów i cufali, które przytrafiają się szoferokom. Tak ci też było jakieś 2 tygodnie temu nazad, kiedy spichliby się za jednym moim kamratem, który każdy rok poradzi się lajsnąć nowy, moderny auto. Sprawił się też teroski taki i wypuścił się ze swoją starą kajsik aż do koło brzega. No i już trzymał się przepisów, jak to na te 10% polskiego społeczeństwa przystało. Jechał cię w miejscu zabudowanym jakieś 40-45 km na godzinę. No i prask, fotoradar go knipsnął. Ten mój kamrat weselnie zadziwiony wrocą zwolnił, przybrymzował deczko przed tym fotoradarem i pozornie zazierał na cyler, aby na zicher nie przekroczył 50 km na godzinę. No i prask, już za go ten fotoradar knipsnął. Ten mój kamrat do ostatka pogłupiałem medykuje, co się samo złazi. Można ten cyler popsowany, kaput, albo znak ograniczenia do 50 km, to się fałecznie postawił. No, albo można i ten fotoradar rozklamorzony jest. Zawroco jest serus i tą samą razem jedzie kajsi kole 10-20 km na godzinę. I już łoros, już zaś psztryk, już zaś sknipsnięty jego auto. Nie trzymał ci tego, ten mój kamrat zaglingał do tych macherów od tego fotoradaru i rządzi i że no tu powiedział Genajka jak to było, jest fotoradar popśniony na zicher, bo sztyc sknipsuje, bali w ten czas, kiedy się jedzie, festelnie poległ. No i co by go zryktowali? Za pora minutek przykludził się policjant i tego mojego kamrata, wiecie, wyśmiał i godo, co ustawili na skpol ten fotoradar tak, co by każdego ci sam knipsnął, bo sprawdzają tym tuplem, jeśli ludzie mają pasy zapnięte. O ludzie, kamrat erbnął 6 mandatów za te niezapnięte pasy, bo przeca jeszcze ze swoją starą jechał. Oj, więc pnioków.